Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng, pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharollo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ere ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše thobela ka kgašong ke dumediša bathedisi ba pitša tše kgolo ke dumediša ka kapa ke dumediša le ntate Moremi e le nna tlhokaina go tswa ka lefaseng la kanaganeng ka gae go ne le bothata ke motho gobane ke ile ka nyala mosadi mme dilo di tsamaya gabotse ka nako ya lenyalo e fela after lenyalo go ile go diragala dilo tše ntšhi mo gobane go ile go ba le mahu a sa kwešišagaleng and then go ntše go le sowe ya ba taba tša gore mokgekolo wa bajwa go bajweng ga gage mosadi a ka o ile a rakiwa ka gae go rakiweng ga gage ka gae o ile a boa mokgekolo a mnyakile gape ka gae re mokgopeletse tshwarelo right go ntse go sorolane so pate gaetšedi di se di a mswarelo so go tšwele pele ga rena o ile a re mokgekolo a bajwa mosadi a le ka mo gae ya ba taba tša gore mosadi ola o rakiwa go rakiwe ga mosadi ola gape game 2 ya ba taba tša gore matšatši a mabedi after mo mokgekolo a robala mosadi a rakilwe ka gae mme o paletšwe ke go boloka mmatswale so gone jale mogala jo a bajwa o bajwa thata mme gobane le nna gompela boima gore ke tle ka gae ka go gae dikgaetše di sa kwanne mosadi aka and then le mathata mantšha re kopane le lona ka lapeng a gone motho a berekang ka moka sa maketa pato go apala so ke kgopela bapei le professor gore ba re thuše godimo ga bothata bo re neng le bona ntho e napile ntshwenya thata ke taba gore mosadi a tsene ka gae and then go bane ditabana-tabana ka morago tse gobane be ke nyaka clarity ya tsona kgone o tseba re ga botse go iragala eng gore mosadi a se ka a tsena ebile a šupiwe ka monwana so ke tsona tše ntšhi re nyaka go di tseba and mogagela jo ka mo a bajwa gone jale a bajwang soke re kgopela thušo re tse re ga botse swantse go iragaleng a gone kwano nna le dikgaetšedi a go kwano ka molapeng dilo tše ntšhi di a tshwenya nna ke a ya pate ka gae pate e ba mathata mola le mola gobane ke fihla ntlong a ke tse gore swantse ke botse mosadi ke reng ke tswa kae go iragalang cause a ba monyaki ka gae